Angni ka·sara jongada noabirang. Krismas Kristianrangni namnikbatgipa maniani ong·a. Ian Jisu a·gilsako jokatgipani atchiani salko maniani ong·a. Krismas sepangbaon Kristianrangni ka·tongoni ka·saani aro aiao inmanpilgipa chanchianirang nakatbaa. Maidake Isol ramram mande ong·e mande bi·sa gita atchia, iana Kristianrang aiao inmanpile nika. Apollo 15-ni astronaut James Irwin, jean jajongona songreangachim, indine agana. Jajongo ong·aniani kamko dal·e nika. Uana bate Isolni mande pilani aro uni ia a·gilsakona mande ong·e ong·onbaani ian aiao inmanbatgipa kam ong·a. Bang·a changon Isolni ong·baani gimin uiani rongtal brea. Indiba bi·sani gimin chanchion an·chingni gisiko ka·saani gapskaa. Jisu Isol atchiona bi·sa gita re·baa aro an·chingko uko nikna aro dangtapna on·a. Jisu jean Krismas salo atchia, uan bilakgipa aro tangkamgipa Isolni Depante ong·a ine an·ching bebera·a. Indaken, je mandean Jisuko nika, ua Isolko nika, aro jean Jisuko olakkia, uan Isolko olakkia. Jisuni atchiani aro uni chonmitingo janggi tangani on·gipa gadango ong·achim. Uni pagipa Josep, Daud rajani matchongoni ong·engchimoba, ua Bethlehemni matchu nolo atchiaha. Uni ma·gipa Maria, dambe metra saksa ong·achim. Isolni nikanio uamang ia bi·sako aldomitinge dalatna krabatsranggipa manderang ong·achim. Uni ma·gipa aro pagipa ua bi·sako Isolni uamangna agansoaha gitan uko Jisu mingaha. Ua songadamni pante bi·sa gita dalaha, aro pagipani je kamko ka·achim uko skie ra·aha, aro ua dambe ong·engmitingon Judea, Samaria, Galili aro samba jolo donggipa songjinmarangchi aro songrangchi re·roroe gisik pilchina aro Isolna aro songsulna ka·sana gita manderangko skiaha. Ramramani manderang uko nina aro knatimna tom·dakaha, aro ua uamangni saanirangko aro sabisirangko an·sengataha. Uni skianirang aro kamrangko toromko dilgiparangko ka·na nangataha. Indake Jisuko Romani dilgiparangni mikkango bobil dal·gipa ine matnangaha aro uko chisolo datkapaha. Indiba ua salgittamni ja·mano siaoni chakatpilaha. Krismasde ka·saani gimin ong·a. Sastro an·chingna agana. Isol a·gilsakna inditan ka·saa, ua an·tangni saksa kamkam Depanteko a·gilsakona watataha, jedakode jean uko bebera·a, uamang gimajawa, indiba jringjrotni janggiko man·gen. Isolde bimang donggijagipa ong·a. Ua Jisuo be·en aro an·chi pilaha. Isol mande pilaha, jedakode uan ching baksa ong·gen aro an·chingni katchaani aro duknirangko, nangnikanirang aro jajaanirangko uigen. Isolan uni pagipa ong·a ine Jisu an·chingna agana. Isol ka·sagipa ong·a. Ua an·chingko dakaha. Ua an·chingna simsaka aro an·chingko uni ka·saaniko ia a·gilsakosan nikna ong·ja, indiba ra·bagnigipa a·gilsakoba. Jisuni janggi tangani siani aro chakatpilanian an·chingni chakatpilani aro an·chingni siani ja·mano Isol baksa salgio janggi tanganina mesoksogipa ku·rachakani ong·a. Uni saknani aro sianian mande jatko paprongoniko biokani, jechin Isol an·ching sakantikon an·tangni Depanteni bimango nika. Jisuni atchiani somoio sa·grerang ring·aha, "Chu·batao Isolna rasong, aro a·ao gisiko nanggiparangna tomtoma." Jisuni atchiani mande jat aro Isol baksa tomtomaniko rikaha. Unonin ua an·chingna kasaa. Isolba an·chingko an·chingni jongada no·abirangna, nokdangni manderangna, songsulrangna, mongsongbate jemangan kangal, cholgri aro bilgrirangna kasaaniko nangnika. Krismaso an·ching uni ia a·gilsako atchianiko katchaani aro kusi ong·ani kamrangchi mania. Indiba Jisu an·chingni ka·tongo atchina namnikbata. Ua sondolgipa aro kasan gapgipa ka·tongrango uni dongram nok daka. Ia Krismas somoio angni bi·ani ian, jedakode an·ching pangnan Jisuni an·chingni ka·tongrango donganiko uigen. Krismas sepangengaha. Hai an·ching ia gitcham gitko gipin Kristianrang baksa ring·na. Re·babo Jisu, na·an chingko jokatgipa. Na·simang sakantinan Krismas namchina. Merry Christmas.